Чаа. Сөөлгүде көрүп чоруурга, бо хамы-даа билдинмес, ламазы-даа билдинмес. Ал хамык чүвени хойтпактап алган чоруп турар болуп тур ийин. Бир кижини көөрге, ол Тибет судур-садыр ажыдалганы хамнап турар кижи бар. Ам бир көөрге, хам кижи туруп алгаштың, то тибеттерниң хамык чүвезин чап турар, ам хамык чүвени хойтпактааш каайн боор чүве. Ам чижээлээрге, бо улустарым билии билдинмес төөгүзүн бо хамнаар база эки, төөгүнү эки өөренип көөр болза эки. Ам бо ламалар база ынчалгаш бо боттарының-даа өгбелериниң чүвезин ол Тибетче-ле холуурга, мырый ол чер будалып каар ийин. Ам ынчаарга көрдүн, өөренээн бис, эртем-билиг бис, ынаа чоруп-чоруп чедип кээштиң, ана боттарының хөй-ле чүве чогаадып, маа үене турбас болза эки. Доо-даа улустуң шажынын бастырадып турар чүве, хилдендирбейн. Ол тибеттерге, ниилерге экилейн ам. Бистер ам чүве бүрүзүн сонуургап, чүве бүрүзүн ынчаар болза, канчап шыдаар бис? Ооң-биле бо хам амырыын селеңней канчап барган-дыр бис, бо ыяш-тажывысты ам удавас бот туттар, мойнувуска баглажып эгелээшкин ам.